Walunata angawit kasmala ring jagat Kediri Diraja. Suud ya, Walunata mubek ka jagat Kediri, Beli. Sing suud-suud mubek ya, I Walunata nyén, Beli. Wah, bener. Hah? Ngamati-mati wong tanpa dosa. Jengah berang duas ingulun. Sané mangkin ingulun jagi buat bagian Girang Diraja. Sané mangkin tidak dilungguh ke jagat Girang. Ah, bener. Dasar ya. Hap, hap. Enak jadi bikin. Wanawa sampun prapta ring jagat Girang Diraja. Sing, sing marasa, Dut. Yang mau ngiring kami. Amat. Sian, sian, dados. Lun. Bedak, bedak. Ana pinaka Cina. Baru makemara. Oh, buat ciri né, nyang kayu kemar. Bang, Wi. Buat ciri dah. Apa? Apa? Enak, tadi jadi bener. Mula Tarnanta. Wah, mirip bongol, bukan Nyai Walunata. Eh, bongol, Nyai. Iki pada Taskara Maguna. Kang lega akan Wismananta. Niki dané Patih Taskara Maguna. Ngelepon umah nyainé. Ya, tuhu saja kita prawira. Yén mula saja Nyai Sakti. Enakkah kita temu yuda lawan I Ulun? Wah. Niki sampun lawan dané Patih Taskara Maguna. Dané penyisip sugro tidak. Hah? Tidak. Amet ikang pusaka. Pemanggihan tiang ayam. Hak, hak. Iya. Aduh. Om, jumanding Sang Hyang Tiga Sakti, Panembahan Kala Mati. Asarya. Meh, Déwa Ratu. Eh, Walunata. Eh, Nyai Walunata. Alang-alang ikang pusaka. Eh, eh, Nyai. Eh, yang Gusti Dwaké, eh. Iki pada Taskara Maguna. Angapet jiwané Pramanta. Niki dané Patih Taskara Maguna, ngamatiang anak ko, Nyai. Andi, andi. Bak, bak. Inggih titiang. Raga. Laksana. Ngiring alon-alon Gusti Patih. Wah. Taskara Maguna. Ong kadiang punapa kita gepang kapilayu? Apa katon? Ayo. Kita manusa dama. Wataken déwa marikanang swarga loka. Wan wani lumihat lawan sira walu nating raken sisya ning ulung sadaya pangiran. Ena lendi waksisa Mahesa Kawadana. Wana katekening larung pungkane. Mai, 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 mai. Eh, aku nopo sajan kebun. Mangga. Ida Pangulun langsung kunang Raja Busana. Muang minta wara nugraha ring sira paduka Batara Batari kabeh. Yo, mujuk kita maring Betara. Betara Wisnu wasang kerta wara nugraha. Dadia kita liak katumpang pat. Mairang rupane. Wata tayung sanjata cakra. Wasuropania maring nyali. Mai, mai, mai liak. Tulung sira mémé ka Parang Bandung. Yah. Riak ireng punika dika garjita sira walu lati tirakita dateng. Enak. Reh kena kuwisayanda. Ketua. Dadia kita liak katumpang lima. Petak rupane. Wata tayung sanjata bajra. Asura pangliuk maring pepusuhan. Mai, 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 liuk. Tulung sira mémé kaparaban. Yo, muja pukita maring daksina. Batara Brahma asung Kasta Waruna. Dadia kita liak katumpang sia. Bang rupane. Wata tayung sanjata gada. Asura pangliuk maring ati. Mai, mai, maliuk. Tulung, tulung sira mémé kaparaban. Iya, bos, sira nyeguyang napa, Mas? Oksana mijil. Wah, kulun kuat kaya apa? Angka diang punapa? Wah, kulun kuat kaya Betara. Ngajak-ngajak sira dan nyiguyak kaya. Yo. Liak puang puingan iki. Warjita sira walu nata dirah kita dateng. Enak reh akena pisehan. Yan jumujuk pukita maring pasima. Batara Mahadewa Sang Kertawana. Ong Ajaka Kumara Daksina. Oh, mangké Ida Rangsa Kunang Raja. Ong astungkara aku Betara Hyang Brahma. Oh, astungkara aku Sang Hyang Mahadewa. Oh, diam ya. Aslimpot kosong ya. Oni abang mari kanang ni. Oh, kekudung sutra petang. Linajahaning dening Durga Nglayang. Roh Brahma kalah takwa aku karang. Sinungaken aku Sang Hyang Widhi. Apa aku peparaning manusia? Wong aku karo aku Sang Hyang Mahadewa. Wanti mijil geni jepang aku mau kanang-kanang. Ya, kudu. Wataken sisian ngulon prasama pingandika. Apa sampun angreh kawisésan? Enak. Amulih pakita maring mata tuah-tuah. Ya, tiki sira. Walu nateng dirapi praya, tumuju parikanang Kediri Raja. Ada melarap, melarap, warah bener. Ya, ati sira Hyang Hyang Betari. Wipraya, anapak pati marikanang jagat tangga. Mangda dirgahayu. Ah!